Suma saminchata akawini, lurawinakas pachar jaytatawa, ukanak uñjañasawa. Jisk'a lalanaka, jumanakaw laqhinchir ajayu, imañ yatipxäta, aymar arusaxa wiñayañapataki. Jan ukasaxa mä tuta ch'amakanwa jilsnaxa. Qullasuyu uraqisaxa jan armasipxamti. Naya, khayna, kimsa, pusi, phisqa, suxta, ch'anqu, ch'anqu, 90, 10. Kamisaraki jilatanaka, kullakanaka, taqi chuymampi katuqt'atäpxtawa suxta yatiqäwiru. En nuestra lección número 6 aprenderemos y conoceremos los números en aymara y realizaremos una presentación personal. Veamos. ¿Cómo decimos uno en aymara? Jakhuwinaka, maya. Ajá, uno. Repita conmigo, maya. Paya. Repita conmigo. Paya. Kimsa. ¿Ustedes? Kimsa. Pusi. Pusi. Phisqa. Phisqa. Suxta. Suxta. Paqallqu. Repitan conmigo. Paqallqu. Kimsaqallqu. Kimsaqallqu. 90. 90. 10. 10. 11, 11. 10 más 1, 11. 11. Maya. 12, 12. ¿Y la 13 cómo será? 13. Y así sucesivamente. 14, 15, 16. ¿De acuerdo? 23, 23. Dos grupos de 10 más 3. 23. 34, 34. Tres grupos de 10 más 4. 34. Muy bien, hemos aprendido los números. Por ejemplo, 54, ¿cómo decimos? 50, 53, 53. Ahora veamos dos formas de presentación. Esta primera presentación vamos a usarla en espacios más formales, ¿de acuerdo? Entonces el saludo, aski arumakipana, si es de noche. Si sería de día, sería aski urukipana. Jilatanaka, kullakanaka. Buenas noches, hermanos y hermanas. Nayaxa Warawaratwa. Mi nombre es Warawara. 44 maranitwa. Tengo 44 años. Nayaxa Lima markatatwa. Nayaxa llakitatha. Yo estoy triste. Yaqha urukama. A ver, hagan ustedes este ejercicio. Cambien los que están en color rojo por sus datos personales. Nayaxa, su nombre, Walter, Juana, María. Nayaxa Mariatwa. Nayaxa Jorgetwa. Nayaxa Raulutwa. 44 4 maranitwa. ¿Cuántos años tiene? 14 maranitwa. Nayaxa Lima markatatwa. ¿De dónde son ustedes? De Puno, de Arequipa. Entonces, nayaxa Arequipa markatatwa. ¿Cómo se encuentran ahorita? ¿Están felices? ¿Están tristes? ¿Están enojados? Nayaxa llakitata. Nayaxa phiñasitata. Yaqha urukama. La segunda presentación es esta. Esta la podemos usar con nuestros amigos en espacios más informales. Kamisaraki jilatanaka kullakanaka, María sutinitwa. 10 maranitwa, nayaxa Puno markatatwa, nayaxa k'uchisktwa, jakisiñkama. Kamisaraki jilatanaka kullakanaka. Para usted, Jorge sutinitwa, Pedro sutinitwa. Mi nombre es Pedro. 10 maranitwa. Su edad, ¿cuántos son? 20 maranitwa, 20 años. Nayaxa, ¿de dónde son? Puno, Arequipa. Pueden cambiar eso. Nayaxa llakitatwa, estoy triste. Jakisiñkama. Muy bien. Hemos concluido nuestra lección número 6. Paysuma, jakisiñkama.